tadi jar kita dilindungi daripada perbuatan zina ini. Karena perbuatan zina ini, ya kah, sangat dihinakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampai-sampai urang nang mati dalam keadaan kada bertobat karena zina dibukaakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala pintu neraka di kuburnya itu 300.000 pintu neraka. Nah, jadi kita ini harus bertaubat bujur-bujur. Harus taubat mun kawa ijmali sudah lalu tafsili. Ya jun ya Allah, secara tafsili ini kan secara babuting. Ya Allah, ampuni dosa mata ulun, ampuni dosa talinga ulun, ampunilah dosa parut ulun, ya kah? Ampunilah dosa kemaluan ulun. Nah, ini secara tafsili, secara babuting. Nang secara ijmali keseluruhan dosa sudah kita beristighfar. Nah, bayangkan di dalam kubur tabuka pintu 300.000, di mana aja pintunya? Maka semeter dikali tangah apa berapa, 50 kah? Hah? Ke mana pintunya? Artinya siksanya luar biasa. Nah, perbuatan zina ini. Nang kedua nih, dosa di kemaluan, liwat. Nah, liwat ini apa? Lalakian lawan lalakian. Nah, iya kah? Liwat. Liwat, jangan liwat. Liwat tuh nasi liwat. Nasi kan. Liwat. Liwar aja kita. Ada bibinian, napa jadi kalakian? Iya kah? Napa bapedang-pedangan nah? Nah, iya kah? Amun napa ngarannya ujar urang wahini LGBT. LGBT. Homo. Mun lakian tuh homo. Iya kah? Nah, kemaluan si Utuh Lungur nih. Iya kah? Dimasukakan ka balakang, iya kah? Dubur lalakian. Nah, ini di antara napa ngarannya maksiat, maksiat kemaluan tadi. Nah, ujar urang wahini LGBT. Makanya bangga, bangga tadi. Jua pian lihati di sosial media tuh. Inya bilang kadada dusa tuh pang. Akhir zaman tadi. Nah, liwat amun babinian lesbi. Nah, iya kah? Lesbi. Nah, lesbi. Kaya apa ja tahu ai. Bagisik kah? Kalau nang tadi kan main pedang, kalau lakian ya sama lakian kan main pedang angger ya urang abang. Iya kah? Kalau babinian bagisik umpama nih. Iya kah? Nah, itu dosa di kemaluan. Dan itu hanya terjadi nang pamulaan itu daripada umatnya Nabi Lut. Ngaran kotanya kota Sodom. Makanya di wahini dipakai sodomi nya. Kota Sodom ini terletak di Palestina. Nah, di Palestina. Dan diazab oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan dibalik buminya nih, dibalik, dibalik bumi, kayak apa dibalik? Disiksa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan azab nang luar biasa. Amun kada salah hilap, termasuk nang kana azab itu bini daripada Nabi Lut. Kanapa? Lesbi kah sidin? Kada. Kada lesbi sidin. Kanapa? Diam dan kada suka dengan kemaksiatan. Nah, hati-hati. Pada sidin kada pelaku maksiat, cuma diam aja. Hati ini kada merasa benci dengan kemaksiatan. Nah, tabuat di dalam situ. Mun kada salah hilap ini aslinya, ya. Amun kada istri Nabi Nuh, Nabi Lut, asli Nabi Lut jua ai. Nah, itu. Nah, jadi itu jangan sampai kita kadada sarik hati dengan kemaksiatan. Ada misalnya warung jablay, jangan kada sarik, minimal sarik. Hati itu minimal sarik, jangan sampai kada sarik. Nah, ini apa ngarannya, contoh bagi kita. Walaupun kita kada, kenapa kada melakukan, cuma kita kadada hati ini nah, rasa kada katuju. Nah, acuh. Nah, lo, lo aja gue, gue. Dosa saurang, dosa saurang, dosaku, dosaku. Kada kawa itu, harus ada kita tuh benci. Harus kita tuh ada muar lawan kemaksiatan itu. Nah, apalagi di antara dosa kemaluan nih, mengeluarkan air mani lain daripada tangan istrinya dan jariahnya. Nah, jadi hukumnya nih, mengeluarkan air mani dengan tangan istrinya atau dengan tangan lakinya itu boleh. Hukumnya nih, mengeluarkan mani dengan tangan lakinya kah atau tangan bininya, boleh. Lamun dengan tangan saurang, itu haram hukumnya. Nah, padahal sama aja keluar, tapi ini tangan laki, ini tangan bini, ya kah? Maninya itu kada mani muhtaram ngarannya, kada mani mulia. Apabila kada keluar daripada tangan istrinya atau tangan lakinya. Kaya apa contohnya misalnya? Ujar urang wahini, onani. Ujar bahasa kita, mangucuk. Nah, mangucuk. Lakian tuh dikucuknya, nang si Utuh Lungur tadi. Nah, supaya jelas nih, ampun maaf ai. Jadi kada asaan lagi. Kada apa-apa jua, di rumah ulun jua. Iya kalah. Hah? Iya kah? Lalu keluar mani tadi gara-gara mangucuk tadi. Ini urang ada jua nang babini itu, nang babini itu ada jua nya nang katuju onani, padahal ada bini. Kelainan modelnya teteh. Hah? Mangucuk. Makanya kaina ada di akhirat tuh dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tangannya nih batianan. Kaya apakah caranya, kada tahu kita. Tangan batianan, kenapa sebabnya? Mangucuk. Mengeluarkan air mani dengan tangan saurang. Amun babinian pang kaya apa? Nah, jari ai dimasukakan di dalam situ tah. Nah, dibulak-balikakan sampai keluar. Atau ada dalam kulkas. Anu apa ngarannya? Mantimun kah umpama? Iya kah? Atau tarung. Dibulak-balikakan tuh sampai taliur paninian nih. Nah, itu maksiat. Nah, jelas aja kalau sudah. Nah, iya kah? Di pasar kalau. Makanya ada kalau kasus tuh di TV, operasi tatinggal tarung di dalam. Hah? Kira-kira patah kalau tarung di dalam. Nah, itu maksiat. Maksiat, maksiat, maksiat kemaluan. Nah, jadi mudah-mudahan kita dihindarkan daripada ini. Tapi lamun laki pian misalnya memasukkan tangannya ke dalam apam tadi, apam barabai. Tangannya lah, lalu keluar mani tadi, maka itu halal. Halal hukumnya. Tapi mun tangan pian nang masuk, haram. Nah, pada sama keluar lah. Kebalikannya sama, pian misalnya manjapaiakan ampun abahnya. Apa perbedaan kelinci suanang dan burung suanang? Nah, pabila kelinci suanang dipusut-pusut, inya taguring. Lamun burung si suanang dipusut-pusut, inya batuk. Nah, lalu badahak. Ah, itu perbedaannya. Nah, itu maksiat itu. Nah, perbedaannya kecil aja lah. Lain saurang nang menggawi. Ulun ja lain saurang jua pang lah, ujar. Cuma kawan, tapi kada halal kawan tadi. Tatap haram jua. Nah, nang halal. Jadi arti bulih haja badua laki bini ini. Tatkala misalnya bini ini haid, ya kah? Bini ini haid, lalu laki ini handak, kan? Pusutakan ai dahulu. Nah, tuh deh. Kaina inya amun kada handak nang kaitu, cariakan ai sidin bini pulang nang saikung. Nah, ya kah? Makanya itu, lakian tuh kan jatah ampat kalau jar kisah. Nah. dan melainkan daripada nang subat, seperti jima pada nikah yang batal jika taklid ia akan yang berkata dengan sah nikah itu, dan jika tiada niscaya adalah ia haram bukan subhat. Nah, ini wali nikahnya nih. Fasik, ya kah? Lalu inya nikah ai, modelnya itu kaya sah, cuma karena walinya fasik atau saksinya fasik, ya kah? Maka nikahnya itu jadi nikah subhat atau kada sah. Nah, itu. Lalu inya hukumnya bezina. Nah, itu. Nah, itu jadi di